Míexlẽ nu le Marko ƒe agbalẽ eta ame wuiene tso kpukpui ame etɔ̃ kɔ yi ɖe ame wuiɖekɛlia dzi. Nous avons lu dans Marc 14, du verset 3 au verset 11. Eye míetsɔ tanya kɔ da ɖe ŋdi ya ƒe mawunya dzi be wɔ nu si nàte ŋu awɔ. Et nous avons donné comme thème au message de ce matin, fais ce que tu peux. Wɔ nu si nàte ŋu awɔ. Fais ce que tu peux. Kristotɔ, wɔ nu si nàte ŋu awɔ. Chrétien, fais ce que tu peux. Nu si wò nutetewo ɖe mɔ na wò be nàwɔ dzro la. Ce que ta capacité te permet de faire. Nu si wò ŋusẽ ɖe mɔ na wò be nàte ŋu awɔ na wò Mawua la. Ce que ta force te permet de faire à ton Dieu. Mègahe ɖe megbe o, mègawɔ alɔgblɔdɔ o, wɔ wò nutete katã. Pas du reste, fais possible le possible. Alléluia. Alléluia. Elabe míele egbea kpɔmee. Parce qu'aujourd'hui, nous voyons le présent. Vɔ mi menya etsɔ be nu yi ke le dake o. Et le lendemain vient le jour qui va se lever, on ne sait jamais. Ŋkekeawo menye mía tɔ o. Les jours ne nous appartiennent pas. Eya ta ele be míadze agbagba be gbe sia gbe be nu ya ke la míate ŋu awɔ míaƒe nutete si sinu míate ŋu awɔ. C'est pour cela, chaque jour que Dieu nous donne, faisons tout possible pour faire le peu que nous avons à faire. Teƒe si míexlẽ la, Là où nous avons lu, míekpɔ nudzɔdzɔ aɖe le teƒe ma. il y a une histoire qui s'est passée là. Eye Biblia na míenya be wokpe Yesu gbe ɖeka. La Bible fait savoir qu'on a invité Jésus. Eye le teƒe ma la, Yesu kple ameha geɖewo wole nu ɖum le teƒe sia. Et on a vu que Jésus avec un bon nombre de foule mangeait là-bas. Eye wobe nyɔnu aɖe hã va ɖo nuka exɔa me. Et il y a une dame qui est venue là-bas. Eyi ke nyɔnua ɖo xɔa me la, Quand la dame est venue, nyɔnua menye ame kɔkɔ aɖeke o. la dame n'était pas une dame distinguée. Kpekpe sia teƒe ma la, ame kɔkɔwo be teƒe wònye. Là, c'était un lieu des gens distingués. Eye bubumewo woe la tea ge ɖe teƒe ma. Ce sont des gens de distinction honorable qui se trouvaient là-bas. Gake kasia wobe nyɔnu aɖe ge ɖe xɔa me. Mais du coup, il y a une dame qui a fait son entrée. Eye nyɔnu sia la, ame sia ame dze si nyɔnu ya. Et cette dame, tout le monde la connaissait. Eye wonya nyɔnu ya be taflatse gbɔgbɔ vɔ̃ nɔ eme menye ame yi ke ebe agbea ate ma anye kpɔɖeŋu na ame aɖeke o. Et d'elle, tous savaient qu'elle était possédée, elle n'avait pas une vie bien bonne. Eye nyɔnu sia zɔ kaka kɔa ɖeko wòva yi dze klo ɖe Yesu ƒe akɔnu. Voilà cette dame qui a fait son entrée, elle s'est avancée et s'est agenouillée devant Jésus. Wobe nyɔnu ya elé nane ɖe asi. On dit cette dame tenait quelque chose dans sa Eye nu yi main. wòlé ɖe asi la enye ami ʋeʋẽ ɖe yi ke nɔ anyi le ɣema yi me. Et ce qu'elle tenait était un parfum de grand prix en ce Vɔ menye ami ʋeʋẽ ɖe sia ɖe koe nyɔnu ya lé o. Mais ce qu'elle avait comme parfum, c'était un parfum qui est distingué. Ami ʋeʋẽ ya exɔ asi ale gbegbe. Ce parfum avait un grand prix. Eye ame sia ame nye le xɔa me be ami ʋeʋẽ ma la ame xɔ asiwo si ami ma nɔna. Tous ceux qui étaient présents savaient que le parfum que la dame tenait avait un grand prix. Eye wobe nyɔnu ya la eʋu ami ya. Et cette dame a rempli la vaine Eye wòto ekɔkɔ ɖe Yesu dzi. et elle a commencé par verser sur Jésus. Ele ami ya kɔm ɖe Yesu dzi hetsɔ ebe ta ɖa kɔ le tutuie. Et après avoir versé le parfum, elle s'est servie de ses cheveux pour l'effacer. Ame yiwo ke le xɔa me yiwo kpɔ nu sia teƒe la, Ceux qui étaient présents dans la salle, ils ont vu cela. wole dzi bim le wo ɖokuiwo me. C'était mis en colère. Eye wonɔ wo ɖokuiwo biam le eme eme se be ɖe nu kae nye movinu ya wɔ nyɔnu ya le. Ils se demandaient qu'est-ce que cette femme est en train de faire. Nu ka ta wòle ami ʋeʋẽ ya nu ka ta be le gui ɖo? Pourquoi elle gâche ce parfum-là? Ami ya woate ŋu azãe na nu bubuwoe. Ce parfum pouvait l'utiliser pour autre chose. Eye wonɔ dzi bim le wo ɖokuiwo me. Et ils s'énervaient en Ame yiwo la nɔ ɖu seawo le ɖu se. Ceux qui feraient l'amour faisaient également l'amour. Eya eye wole nu geɖewo wɔm le teƒe ma. Ils faisaient des choses dans un jour. Eye kasia Yesu va trɔ ɖe wo ŋuti. Du coup, Jésus s'est tourné vers eux. Eye Yesu gblɔ na wo be. Et Jésus leur a dit que Nu ka ta mi le wɔ funyafunya kple nyɔnu ya o? pourquoi vous traitez cette dame ainsi? Nu ka ta mi le he nya le nyɔnu ya ŋuti o? Pourquoi vous la traitez de cette manière? Mi da asi nyɔnu ya. Laissez cette dame. Elabe enu si ebe dzi gblɔ nɛ la, Ce que son cœur lui a dit, ye nye sia wɔm be va le na. qu'elle est en train de faire. Enu si be se le eɖokui me la, La manière dont elle est eye wòva le wɔwɔm enye elle est ma. en train de faire. Mi be woadzra ami ʋeʋẽ ma ne woatsɔ ga ama na ame dahewo. De vendre ce parfum à grand prix pour faire de vendre. Gake vɔ ɖe mienye be ame dahewo ya wole kaka tsɔ yi ɖaa oa? Est-ce que vous ne savez pas que eux là, ils sont les désœuvrés ou bien les pauvres, ils sont là? Gake nye ya la, Mais moi, nyemele kple mi gasia game. je ne serai pas là avec vous. Autrement dit, Yesu dzi be yeagblɔ na wo be Autrement dit, Jésus voulait leur miagatɔ gãgãgã yiwo ke le xɔ ya me, vous qui êtes riches en ce lieu, mia nunɔamesitɔ gãgãgã yiwo ke le xɔ ya qui me, avez des biens ici en ce lieu, mia ame nyahoma ame kpekpe yiwo ke le xɔ ya me, vous les lettrés, les hommes de distinction qui êtes ici, eyi ke mikpɔ be nunya le takome na yewo ale gbegbe. vous ceux que vous avez de l'intelligence, Eye minya nu si wole be woawɔ kple nu si mele be woawɔ o. vous savez ce qu'il faut faire ou ne pas faire, Eyi si ke me wole be woawɔe kple eyi si ke me mele be woawɔe o. le temps où il faut le faire ou le temps où il ne faut pas le Eye faire. mi ɖena bla hedrɔ̃na ʋɔnu amewo le wobe nu yiwo wɔm wole ame. Et que vous êtes là à juger les gens dans ce qu'ils sont en train de Mi se egɔme bena nyɔnu ya la eɖe afɔ nyuie. Comprenez ainsi que cette dame a posé un bon pas. Nyateƒe, ame geɖewo le egbe ya. En vérité, il y a bon nombre de gens. Nenemawo nɔna ʋɔnu drɔ̃m amewoe nye ma. Ainsi, Alléluia. Eva na míawo katã. Ça vient à nous tous. Amen. Amen. Nyɔnu ya ami ma yi ke wòtsɔ va va kɔ ɖo Yesu be afɔdzi gbemagbe alo be tadzi gbemagbe la. Cette dame-là, le parfum qu'elle a amené et a rompu, a déversé sur Jésus le jour-là. Ne míetsɔ amegbetɔwo be ŋku tsɔ kpɔe la, Si on peut le voir, avoir une vision de l'homme, míakpɔe be nyɔnu ya eɖu ami ya. on allait dire que cette dame, elle a gâché ce parfum. Elabe vavã ami ma la nenye be wobe woadzi ebe home le egbe be ŋkekeawo mea, enumekukuawo gblɔ bena anɔ abe míabe CFA miliɔn ame ene ene. Et si on peut comparer ou bien ramener le prix de ce parfum à nos jours aujourd'hui, d'après les recherches, on peut l'évaluer à 4 millions. Mia ŋutɔ mikpɔ asixɔxɔ yi ke le ami ma sia. Donc voilà, vous voyez quel grand prix avec ce parfum. Ami ma menye ame sia ame ko si ami ma nɔna. Et ce parfum, c'est pas tout le monde qui pouvait l'avoir. Ne eva yina ye si ami ma be ʋɔʋɔe la, Mais en passant, quand tu as l'odeur de ce parfum, ase egɔme bena ame kpekpe gatɔ gã ɖe ye ku eye wozãna ami ma ye wokɔ dzrana wobe ŋutilã kukuwo ɖo hafi wova yi ɖina wo le Yudatɔwo gbɔ. Tu comprendras en même temps que, ah, voilà, en ce temps, il y a des grands riches qui sont décédés, on utilisait ce parfum-là pour les morts. Elabe menye ame sia ame si ga le wòate ŋu azã. Donc il y a des huiles de différentes valeurs. La ami ʋeʋẽwo le hamehame eye ne ame ku la, wosi amiawo ne atsɔ wɔ dɔ tso hafi abla wo hafi ava yi ɖi wo. Ke ma ne esi ami ʋeʋẽ ɖe le mɔ mɔ la, ne ese ʋeʋẽa ɖewo la, la nya be a ame ya ame kɔkɔ ye wònyi hafi wole zãm ami ʋeʋẽ ɖe. Alléluia. Amen. Enu sia ta ye ne mi yi ɖe ŋkɔgbea fi yi ke wova yi klã Yesu le vɔ eye woɖi Yesu la, Biblia va yi gblɔ be le ŋkeke ŋkeke yi ke dzi Yesu la fɔ tso ame kukuwo dome ebe fɔɣi la, nyɔnuawo yiwo ke nɔ eŋuti la, wodi ami ʋeʋẽwo ɖe asi be yewoakɔ va yi dzra ebe ŋutilã ɖo elabena eyi wòku eye wònye be zogbeku ebe ku ta la, womete ŋu ɖo mɔnukpɔkpɔ woadzrae ɖo abe ale yi ke wodzrana ame kukuwo ɖo hafi woaɖi o ta la, woɖi zogbezogbe ke ma woawo va fɔ ŋkeke etɔ̃lia gbe be yewoayi edɔ yiwo yewomete ŋu wɔ ne be ŋutilã hafi woaɖi oa, yewoate ŋu ava yi wɔe ne ya tete kple ami ʋeʋẽwo. Et plus loin, quand nous voyons lorsque Jésus est mort, les femmes sont levées 3 jours après pour aller faire le pour aller prendre le corps de Jésus parce que lorsqu'il était mort, ils n'ont pas pu avoir le temps nécessaire pour faire. Donc elle était partie à la tombe pour pouvoir prendre son corps. Alléluia. Amen. Donc ami ya yi ke nyɔnu ya va le ɖɔli kɔ ɖo Yesu dzi gbe ma gbe ya me ne te tsɔe be eɖɔli kɔ ɖe anyigba la. Voilà, l'huile là, où il y a le parfum là que cette dame déversait le jour-là, les gens pouvaient voir qu'elle est en train de détruire cela. Ame kpekpewo be tsɔxɔme yewo zãna ami ma le. Voilà, on utilisait ce parfum dans les funérailles des hommes distingués. Alléluia. Amen. Enu sia yi ke nyɔnu ya wɔ gbe ma gbe la, Ce que cette dame a fait le jour-là, ewɔe kple lɔlɔ̃. elle avait fait avec amour. Ewɔe kple ebe dzi blibo. Elle avait fait avec son cœur. Elabe ese le eɖokui me be enu si ke Yesu awɔ na ye la, yemenya nu si ke yeatsɔ ada akpe nɛ o. Parce qu'elle avait reçu en elle-même que ce que Jésus a fait pour elle, elle ne sait pas quoi, avec quoi, au juste le remercier. Nyemenya nu yi ma woatsɔ ada akpe na Mawu nye o. Je ne sais pas quoi faire pour Remercier mon Dieu. Eya ta ami ma nye ami ɖe yi ke le nu me ne ɖo mahi enɔa kpɔ be xɔe tso mamawo kple da ɖe ne domenyinue be nyi be va yi tsɔe be ma va yi ɖɔli kɔ ɖe dzi akɔ ɖe nye lɔlɔ akɔ afie. Et pour cela, ce parfum d'elle à la maison pour elle, peut-être c'est de sa mère qu'elle a reçu, de sa grand-mère. Donc elle s'est dit, lorsque que je prenne ce parfum-là et déverser sur Jésus pour lui témoigner ma gratitude. Alléluia. Amen. Xɔ míakpɔ bena ami ma yi ke nyɔnu ya le kɔ ɖe Yesu dzi gbe ma gbe la. Donc nous allons voir que l'huile là, ou bien le parfum que cette dame était en train de déverser Ele nyi nyagblɔɖi ƒe afɔ ɖe nyɔnu ma le ɖe vɔ ye ŋutɔ menya. C'était un pas de prophétie, un pas prophétique qu'elle posait le jour. Elabena le gaƒoƒo yiwo ke gbɔna me la, Yesu le kuku gbe eye womedza te ŋu ɖo ɣeyiɣi awɔ dɔ le yebe ŋutilã kuku ŋuti asi ami ma tɔtɔ gbe ɖe nɛ hafi ne wòava ku o ta nyɔnu ya ya be gbɔgbɔ eɖo to Mawu be gbɔgbɔ be ɣeyiɣi yi ke wòle be woawɔ dɔ ya eya ye nye ma nyɔnu ya ɖo to nyɔnu ya zɔ le eme eye nu si ke ɣeyiɣia bia la nyɔnu ya va yi wɔ le gaƒoƒo ame yiwo katã trɔ ɖo Yesu la womese nuɖeke gɔme o. Donc le jour là, la dame, elle avait eu l'inspiration, la révélation là, de faire cela à Jésus parce que elle a reçu bon, le temps venu, on n'aura pas le temps possible ou bien nécessaire pour le corps de Jésus lorsqu'il serait mort. Donc elle a marché dans l'obéissance, dans la révélation qu'elle a reçue, malgré que les gens qui étaient tout autour n'avaient pas cette révélation. Ame sia ame manɔ kpɔ nua be nu ma ehiã be woawɔe le gaƒoƒo ya me. Voilà, tout le monde ne peut pas voir que toi tu es en train de faire et savoir qu'on doit faire cette chose en ce temps. Vɔ nu ka Mawu le da ɖe didi na wò ya be Mais nawɔ? qu'est-ce que Dieu te met à cœur de faire? Mègaɖo to ame aɖeke o. N'écoute pas les gens. Mawu bia tso gbɔwò be nawɔea. Est-ce que c'est Dieu qui te le demande de le faire? Nu ke dzi wòle gblɔ na wò? Est-ce que ton cœur te dit ou bien qu'est-ce qu'il y a? Le aƒo Mawu subɔsubɔ me ɖe nu ke ye dzi wòle gblɔ na wò? Dans ton adoration, qu'est-ce que ton cœur te dit à faire? Maria ya kpɔe be nu si ke ɣeyiɣia bia be yeawɔ na Yesu akɔ ɖe ye be lɔlɔ afia eya ye nye ma. Voilà, pour Marie, elle a su que c'est ce qu'elle doit faire pour démontrer son amour pour Jésus. Egbea ɖe nu ka wɔm wòa nele kɔ le ɖe aƒo lɔlɔ tsɔ le fia Yesua? Aujourd'hui, qu'est-ce que toi tu fais pour démontrer ton amour à Jésus? Nu ka afɔ ka ɖe ne le egbe ya kɔ le ɖe aƒo lɔlɔ kɔ le fia aƒo Mawu? Quel est ton pas que tu poses pour démontrer ton amour à Dieu? Maria ya leke ya wɔ etsɔa ye nye ma. Voilà ce que Marie, elle a fait. Eye ewɔe le ewɔyi. Et elle a fait en son temps. Praise the Lord. Alléluia. Alléluia. Amen. Ema yi me ame geɖewo mese gɔme o. En ce temps, les gens ne l'ont pas compris. Ame yiwo ŋutɔ hã te ɖe Yesua ŋutia womese gɔme o. Même ceux qui étaient à côté de Jésus n'ont pas compris cela. Vɔ emegbe la Mais c'est après, wova se gɔme bena nyɔnu ya ezɔ le ɖeɖefia me. Ils ont compris que cette dame avait marché dans la révélation. Alléluia. Amen. Nu sia nu si ke ɣeyiɣia bia tso gbɔwò la, Tout ce que les moments que les temps te demandent à faire, dze agbagba nawɔe ŋuti dɔ. Efforce-toi à le faire. Eye nawɔe nyuie. Et fais-le bien. Eye nawɔe nyuie. Et fais-le bien. Eye nawɔe nyuie. Et fais-le bien. Alléluia. Amen. Praise the Lord. Alléluia. Praise the Lord. Leke wòkple Mawu ƒe kadede aƒo subɔsubɔ leke be le ɖo egbe ya. À ce jour, quelle est ta relation avec Dieu? Afɔ ya yi ke Mari afɔ ya yi ke Maria ɖe la menye be míawo katã míkpasa Yesua ɖo be afɔ ye wònye wòɖe o. Ao. Le pas là que Marie a posé, c'est pas ce qui est commun ou bien tout c'est ce que nous devons faire. Non, c'est pas ça. Eya ezu kadede le ye kple Yesu dome ye kple Mawu dome be nya ye me be zɔ le kadede ma me be zɔ le intimité ma me nyɔnu ya zɔ le eye be ɖe afɔ ma le gbe Voilà, ma. Marie, elle a marché dans l'intimité avec son Dieu, avec Jésus. Ce que le cœur lui parlait de faire, c'est ce qu'elle a fait. Ne miekpɔ kpukpuia me nyia me la, Dans le verset 8, Yesu le gbɔgblɔm le teƒe ma be Jésus disait là-bas que ewɔ nu si wòate ŋu awɔ. Elle a pu faire ce qu'elle pouvait. Ewɔ nu si wòate ŋu awɔ. Elle a pu faire ce qu'elle pouvait faire. Eye edo ŋgɔ hesi ami ʋeʋẽ na nye ŋutilã hena eyɔdome ƒe yi. Et elle a devancé, elle a oint mon corps avant que je sois mis au tombeau. Eyi me Yesu nɔ nya ma gblɔm gbe ma gbe la, Quand Jésus disait cela, ame geɖewo mase nu yi gblɔm be le ya gɔme o. ne comprendront pas. Nu ka Mawu da ɖe didi na alo le da ɖe didi na wo be nawɔ gake vɔ ele he ɖe megbe dome o? Qu'est-ce que Dieu, que Jésus te met à cœur de faire, mais temps km demain à demain. Nu kae Mawu le da ɖe didi na wò be nawɔ na ye le yebe subɔsubɔ me gake vɔ la, ele gblɔ na ɖokuiwò be ame aɖeke mewɔ nu ma kpɔ eya ye la va wɔe mahã. Qu'est-ce que Dieu te met à cœur de faire, mais tu te dis, non, personne n'a jamais fait cela, et c'est moi qui vais le faire? Nyemate ŋu wɔ nu ma Je ne peux pas le faire. Elabe amewo la va ƒo nu ƒu. Parce que les gens vont parler. Amewo la va he nya le ŋutinye. Les gens vont me critiquer. Ao, Non, meganɔ nenema o. Que ça ne soit pas ainsi pour toi. Mina míazɔ le toɖoɖo me. Il faudra que nous marchions dans l'obéissance. Eye míawɔ ɣeyiɣiawo ŋuti dɔ nyuie. Faisons les choses selon le temps. Eya be elabe nane yi ke Mawu na wò mɔnukpɔkpɔ be nàte ŋu awɔ gbe ya la, ɖewomahi be tsɔ be nu yi ke la kea megate le wɔ gbe o. Parce que ce que Dieu te permet de faire aujourd'hui, peut-être que demain ou le lendemain, tu n'auras pas l'occasion là de le faire. Eye míɖo mɔnukpɔkpɔ vovovovo bena míate ŋu akɔ ɖe míaƒe lɔlɔ̃wo afia Yesu abe ale yi ke Maria eɖee fia le teƒe ya ene. Chacun a son opportunité ou bien l'occasion de faire ce que Marie a fait ici pour démontrer son amour à Afɔ yi ke Maria ɖe le teƒe ya la, eme be nu be nyi dzɔ le Maria me eye be he ɖe gota. Et nous voyons le pas que Marie a posé ici. Cela vient du fond, du fond de son cœur et elle a fait sortir cela. Elle a dit ça. Enye afɔɖeɖe tɔxɛ ɖe yi ke bena ne wobia be nu ka ta be le ɖe afɔ ma ɖo ma, ela to nɔ be awo la ŋutsu ya nu yi ŋutsu ya wɔ nam la, nyemenya nu yi ke mawɔ akɔ da akpe nɛ o. Medzi be mada akpe nɛ le ŋdeke nye ya, medzi be mada akpe nɛ le ŋdɔ ya, medzi be mada akpe nɛ fie ya, vɔ nyemenya nu yi matsɔ da akpe ta mi ɖe asim nu yi ke mate ma wɔ akɔ ada akpe na ŋutsu ya la, mawɔe ne dzinye bakpɔ dzidzɔ. Et lorsqu'elle a posé le pas, quand on va lui poser la question pourquoi tu as fait cela, elle va dire non, je ne sais pas comment faire ou bien quoi faire pour témoigner ma reconnaissance, ma gratitude à ce que cet homme a fait pour moi. Laissez-moi, je vais faire ce que mon cœur me dit de faire. Praise the Lord. Alléluia. Hallelujah. Amen. Eye ne mi xlẽ enya ya ke nudzɔdzɔ ya ke le évangile bubuwo me la, wogblɔ be eyi me wokɔ ami ʋeʋẽ aɖe be afɔ dzi vɔ la, etsɔ eƒe taɖa kɔ le tutui. Et quand nous lisons dans d'autres évangiles ce passage, on dit là-bas que lorsqu'elle a rempli le vase et puis elle a déversé le parfum, elle s'est servie de ses cheveux pour effacer. Eye wonɔ fa vi kɔ Et le kpɔe. Elle pleurait sur les Nyɔnu ya etsɔ nu yi ke le esi nu xɔasi tsɔwu la, etsɔe kɔ va ɖɔli kɔ ɖe Yesu dzi. Voilà cette dame qu'elle avait de précieux, elle a déversé ça sur Jésus. Eye azɔ la, ekɔ yebe taɖa. Et ensuite, elle a pris ses cheveux, Ekɔ yebe taɖa. Ses cheveux, Nyɔnu be taɖa la, les cheveux d'une femme. Enye nu xɔasi C'est nɛ. quelque chose de précieux pour elle. Enye nu vevi aɖe C'est nɛ. Quelque chose de précieux pour elle. Eɖa enye na yi ke nane yi ke erévélé na nyɔnu nyenye. Voilà les cheveux, c'est la gloire d'une femme. Eye nu ka nyɔnu ya wɔ o? Et qu'est-ce qu'elle a fait de ses cheveux? Etsɔ yebe taɖa kɔ le titi Yesu be afɔ dzi. Donc elle a pris ses cheveux et puis elle essuyait les pieds de Jésus. Afɔ ma ye tona ʋuʋu ɖe dziwo me anɔ yie. Voilà ce pied-là qui va dans les poussières. Afɔ ma ye zɔna baba me anɔ Ça yiyime. Passe par des boues en allant. Afɔ ma ye tona nu kpotoekpotoewo me anɔ Voilà les yiyime. Pieds qui va partout. Enu ma ta ne Yudatɔwo wole dza do gbe ɖa la, woklɔna woabe afɔwo hafi woyina Mawu be ŋkume. Efia be afɔa menɔna nɔnɔme nyuitɔ me. Afɔa la ƒo ɖi woabe ametsia kpata. C'est pour cela, quand les Juifs veulent adorer, ils lavent leurs pieds en ce temps. Donc ça prouve que les pieds peuvent traverser beaucoup de choses avant et ça salit le corps. Enu sia be wɔwɔ me la, nyɔnu ya le ɖe gbeƒã hele gbɔgblɔm bena. Et en faisant cela, cette dame témoignait que Matsɔ nye ametsia kpata, nu si le asinye kple nu si me mía katã aɖo wò Yesu be afɔ te le nu si mewɔ nam la. Et pour ce que tu m'as fait, je prends mon être tout entier, tout ce qui m'appartient, je m'étale devant toi, je me prosterne devant toi, Jésus. Va se ɖe fi ka ye wɔe le gbesɔsɔ egbe ya ate ma ɖe nu si Yesu wɔ na wòa be akpedada tsɔ afia. Donc pour toi aujourd'hui, jusqu'où tu peux aller pour témoigner la reconnaissance de Jésus dans ta vie, qu'est-ce qu'il t'a fait? Ame aɖe dzi ha ɖe wògblɔ be nu ka mawɔ nam amen. Nyɔnu ya wobe gbɔgbɔ vɔ̃ 7 ye Yesu ɖe le nyɔnu ya ɖeka me. Cette dame était possédée de sept démons. Eye Et elle était délivrée. akpi nyui ɖeke menɔ nyɔnu ya si o. Cette dame n'avait pas une fille. qui est Seigneur. Eye yebe futɔwo nɔ wokpɔe bena etsɔme ɖeke mele esi o. Et même ses ennemis voyaient qu'elle n'avait pas une bonne destinée. Ame aɖeke megabu nyɔnu ya be hã la gate va nɔ ame me o. Et d'elle, personne ne croyait qu'elle peut devenir une bonne. Wokpɔna nyɔnu ya be enyi eɖi be ame. Donc on voyait cette dame qu'elle était une femme sale. Enyi ame madɔhui. Elle n'avait même pas de renom. Eye womebunɛ ɖe ɖeke dzi Elle o. n'est même pas considérée. Evɔ Biblia gblɔ be Mais la Bible dit que Yesu le ɖe gbeƒã le teƒe ya nɔ gbɔgblɔm be Jésus déclare ici en disant que enu sia yi ke nyɔnu ya wɔ egbe ya ce ta que la cette dame a fait aujourd'hui, fi sia fi si ke woagblɔ nyanyuia le la, woagblɔ nyɔnu ya hã be afɔ yi ke wòɖea, woagblɔe le teƒe ma. Partout on doit témoigner de l'évangile, de la bonne nouvelle, on doit aussi parler de cette dame. Efia bena nu yi ke nyɔnu ya wɔ la eka asi dzi na Yesu. Ça prouvait que ce que cette dame a fait a touché le cœur de Jésus. Eye enu yi gale ɖo kpe dzi enye bena eyi Yesu va fɔ tso ame kukuwo dome la, Et ce qui atteste cela, que lorsque Jésus est ressuscité des morts, apostoloawo yiwo ke nye ŋutsuwo nɔ eŋutia, eh bien, wo katã wonɔ anyi tso. Les apôtres étaient là, ceux qui étaient avec Jésus étaient là. Gake vɔ nyɔnu yia gbɔgbɔvɔtɔa, ame yi ke amewo bu be nye ame ƒoɖiƒoɖi, Celle que les gens considéraient comme sale. Ame yi ke amewo bu be tsɔme ɖeke megale esi o, Celle dont les gens disaient qu'elle n'avait pas un lendemain meilleur. Ame yi ke amewo bui be vɔ ne ya mea, Celle pour qui on disait que c'est fini pour elle. Eyae nye ame yi ke ame ma ye Yesu ɖe eɖokui tsɔ fia C'est gbã. à elle que Jésus s'est révélé lorsque. Ame ma ye nye ame gbãtɔ yi ke Yesu ɖe eɖokui tsɔ fia. C'est à elle que Jésus s'est révélé lorsqu'il est Yesu meɖe eɖokui tsɔ fia be apostolo ɖeke o. Jésus ne s'est pas révélé à ses apôtres. Vɔ nyɔnu si ye Yesu ɖe eɖokui tsɔ fia yi ke wodo go tso yɔdome gbã. C'est à une femme que Jésus s'est révélé. Eye nyɔnu ma ye Yesu de gbe asi na be wò ya yi zɔ nava yi to na apostoloawo bena medo go tso kukuawo dome. C'est à elle que Jésus a donné l'instruction d'aller chez aux apôtres que je suis sorti des morts. Ɔ Mawu nya yi ke gblɔm mi le egbe ya, nu kae nye Mawu nya be dometsi o? Et or, aujourd'hui, l'évangile, que la bonne nouvelle que nous donnons aujourd'hui, quel est le sens même de cette Ebe dometsia ye koe nye bena Yesu ku ɖe mía ta eye wòfɔ tso ame kukuwo dome ɖe mía Et ta. le pilier de la bonne nouvelle aujourd'hui est que Jésus est mort pour nous et il est ressuscité dans les Le morts. go bubu me la, nyɔnu ya eye be asi me yewo kɔ nyanyuia kɔ da ɖo. Autrement dit, c'est entre les mains de cette dame qu'on a donné ou bien on a remis la bonne nouvelle. Nu ka ta? Pourquoi? Elabe ehe fu ya ɖe. Parce qu'elle a payé un prix. Ewɔ nane. Elle a fait quelque chose. Eɖe yeƒe akpedada ƒe dzi kɔ fia yeƒe Elle a wɔna. Manifesté le cœur de reconnaissance. Eye ewɔe kple eƒe ŋusẽ katã. Et elle a fait de toute sa force. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo. Bien-aimé en Christ, Wò hã dze agbagba. Toi aussi, fais possible. Egbe ƒe nu yi ke la. Le jour qui se lève aujourd'hui, Enu yie yi gabia tso gbɔ be na wò akɔ ɖe akɔ lɔlɔ atia Mawu akɔ subɔe la, ɖe tsɔ fia. Wɔe megahe ce ɖokui que le moment te demande de faire pour démontrer ton amour à Dieu et à Jésus, fais-le. Alléluia. Amen. Meganɔ ɖo tsɔ. Ne dis pas, ne fais pas de la prosternation. Anɔ ɖo nyitsɔ. Tu dis le lendemain, O je vais etsɔ hã ma wɔe. Demain, je le ferai. Nyitsɔ hã ma wɔe. Le jour prochain, O je Yesu le ferai. Yesua ya le gasia game. Jésus est là tout le temps. Yesua ya le gasia game. Jésus est là tout le temps. Enu bubuwo le vevie keŋ gbɔ. Et il y a d'autres choses à faire qui sont plus. Ma wɔe ya keŋ gbɔ. Je vais faire ceci aujourd'hui. Ma wɔe ya keŋ gbɔ. Je fais cela aujourd'hui. Ma wɔe ya keŋ gbɔ. Je fais l'autre chose aujourd'hui. O ne wɔ tsã bɔn Yesu tɔ ami ma wɔe la ma wɔe. Donc pour Jésus, là, je le ferai, je le ferai, je le ferai. Enya ma ya amewo gblɔ le teƒe ya. C'est ce que les gens se sont dit. O. Ame dahewo le nu yawo la te va yi wɔe na ame dahewo dzro Il y a ye. des pauvres, on peut faire ces choses-là aux pauvres. Wola te dzra nu ya tsɔ ga va yi ɛ wala kpe ɖe ame dahewo ŋuti ye. On peut vendre cet argent-là et aider les pauvres. Nu ya yi ke wɔm nyɔnu ya va le na Yesua mehiã hafi o Ce que ɖe. cette dame est en train de faire n'est pas nécessaire. Yesu ɖo ŋu na wo be. Jésus leur a répondu que Ame dahewo ya wole kple mi gasia voilà, vous avez tout le temps avec vous les pauvres. Gake nye ya nye mele kple mi Mais gasia moi, ga. Jésus, je ne suis pas là tout le temps. Yesua mele gasia ga. Jésus n'est pas là tout le temps. Game ɖe le gbɔna. Il y a un gars qui vient, Wòla tsɔ aƒo ga va tsɔtsi vɔ me ya kpɔ ame ɖeke qui ke le viendra avec tsɔtsi. son argent à l'église, mais tu ne verras personne. Game ɖe le gbɔna. Il y a un gars qui va venir. Nutete yi Mawu na wo be nakete ŋkɔ subɔ ye gbe ya la va kple nutete ma azɔ be mesɔ gbe vɔ me ya ga kpɔ mɔnukpɔkpɔ ate ŋu azã nutete ma kɔ subɔ Mawu. Tu as une capacité, tu peux donner à cette capacité, tu dis non, j'ai la capacité de faire ça. Et non, Dieu te dit non, c'est plus. Talento ɖewo le Mawu tsɔ na miame ɖewo egbe ya yi ke miate ma azã akɔ subɔ miabe Mawu, aɖe miaƒe dzi akɔ fia Mawu abe aleke nyɔnu ya wɔ nene. Vɔ mi le ɖo tsɔ, le ɖo nyitsɔ, le ɖo tsɔ, le ɖo nyitsɔ, le ɖo tsɔ, le ɖo nyitsɔ, evɔ nye be eyiyawo menye miatɔ. Vous avez des talents, certains talents, vous devez mettre à l'œuvre pour l'avancement de notre Dieu. Mais vous demain, demain, lendemain, les jours qui viennent, alors que le temps ne vous appartient pas. Miwɔ eyiyawo ŋuti dɔ nyuie. Faites selon ce que le temps vous dit. Miwɔ eyiyawo ŋuti dɔ nyuie. Utilisez bien vos temps. Brother, wɔ eyiya ŋuti dɔ nyuie. Utilisez bien ton temps. Sister, wɔ eyiya ŋuti dɔ nyuie. Mon frère, ma soeur, utilise bien ton temps. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta 5 kpukpui 90 va yi gblɔ bena rachetez le temps, car les jours sont mauvais. Ephésiens 5, 16 dit rachetez le temps. Miwɔ eyiyawo ŋuti dɔ nyuie. Utilisez bien votre temps. Leke wòle wɔ eyiyiwa ŋuti dɔ ɖo? Comment est-ce que tu utilises ton temps? Est-ce que ɖewo nya nu yi ke egbe sia gbe be nu yi kea nu yi wòbia tso gbɔ bena wòaɖe de do ne dzesia? Est-ce que chaque jour, le temps que tu as dans ta journée, ce que le temps te demande de faire, est-ce que tu arrives à discerner cela? Ele na wo bena anyame yi ke etoɖoɖo le gbɔgbɔ me be amenuveve ne su asi. Il faudrait que tu sois quelqu'un qui soit obéissant. Nyɔnu ya yi ke wɔ nu ya le teƒe ya, nyɔnu ma pɛpɛpɛpɛ ye ke gayime ke Yesu ege ɖe Betania le Lazaro ƒe aƒe me la, nyɔnu yawoe nye nyɔnu femawo dometɔ ɖeka yi ke ame ɖeka ya nɔ dze sreɖi, nɔ dze tre me, nɔ dze agba me le xɔxlɔ vɔ ame velia ya la eva yina anyi ɖe Yesu ƒe afɔ te eye wòle to Yesu ƒe nufiafia. Yesu gblɔ bena ame yi ke wɔ nu tsɔ la eye nye ame yi ke nɔ anyi ɖe eƒe afɔ te le to nufiafia. Nyɔnu ya ye nɔ anyi ɖe Yesu ƒe afɔ te le teƒe ma. Cette dame également était la dame, c'est une dame, les deux femmes qui étaient là à Bethanie lorsque Jésus était parti là-bas. Et elle était celle qui était partie rester au pied de Jésus, écoutant ce que Jésus est en train de dire. Malgré que l'autre était là, ou bien la sœur était là, silencieuse, s'efforçant de faire des choses, des services chez vous, mais elle autre, elle s'est assise au pied de Jésus. Teƒea tso kaka afi ma ke miakpɔ be nyɔnu ya ɖe yeƒe gbɔgbɔ etsaka kple Mawu ƒe gbɔgbɔ. Depuis là-bas, il faut discerner que cette dame, son esprit s'est allié avec l'esprit de Dieu. Son esprit est Est connecté. Connecté. Eye enyana enu si ke eyiya bia be woawɔa eto ne dzesi. Et elle arrive à faire les choses selon le moment. Yesu va ke nu be gblɔ bena Marta, Marta, wòle dze agbagba geɖe ye nu ko katã wòle wɔa menye nu gbegblẽ be nye o, vɔa Maria etsia nyuie gome. Me yi le wɔ nyuitɔa nu yi yiyia bia be woawɔ ame yi ke le wɔa eye nye Maria. Et Jésus va dire là-bas que non, Marthe, tu t'évertues pour beaucoup de choses. Mais Marie, elle fait tout pour faire le moment même. Woyɔna nu ya be réceptivité spirituelle. Et on l'appelle réceptivité spirituelle. C'est-à-dire be yemenya wɔ C'est la même chose qu'il y avait qui ont voilà enu ya enɔ nyɔnu ya si. Et cette dame avait cela. Ŋdo gbe ɖa be nu ya ne su asiwò le ɖeke ya. Je prie pour toi que tu reçoives cela. Enu ya ne su asiwò le ɖeke ya. Ce matin, reçois cela. Nu si ke gbɔgbɔ la le kplɔ la na te ma do dzesi na wɔe. Que l'Esprit de Dieu de le faire, tu puisses discerner et le faire au temps opportun. Ne réceptivité ma ne nu ma mele asi wò oa eyiyawo la nɔ bia na ɖe yi ke nye Mawu be lɔlɔ̃nu vɔ la va yi wɔ nu bubue. Tu n'as pas cette réceptivité, tu vas voir que le moment te demande de faire quelque chose, mais tu vas faire autre chose dans ce moment-là. Mawu be gbɔgbɔ ne na wò gbɔgbɔ be toɖoɖo ma Mawu be gbɔgbɔ ne na va su asi. Que l'Esprit de Dieu te donne l'obéissance spirituelle là, afin que tu puisses obéir. Ame nenie le fi ya ŋkeke ya Mawu be gbɔgbɔ le nya ɖewo gblɔm no gake vɔ le sẽ to ma hã. Et il y a combien de personnes ici ce matin, l'Esprit de Dieu lui parle de faire quelque chose, mais ils endurcissent leur. Enya nyuie ɖe la be Mawu be gbɔgbɔ le gblɔ nya ya na ye leke la nyɔnu ŋutsu enu ya leke ya ɖe wɔe leke eya leke wɔ nelia ɖe menyo womewɔ nenema o megawɔ nenema o evinye zɔn ale evinye zɔn ale gake vɔa mi tuna mía ɖokuiwo mi tuna mía ɖokuiwo mi liana le mía ɖokuiwo me eye mi passe na à côté na nu si ke eyi ya bia be miawɔ. Mais là, homme, femme, l'Esprit de Dieu fait ceci, fait ceci. Mais tu endurcis ton cœur, tu ne veux pas faire et on laisse passer le temps là où on doit faire, le moment où on doit faire la chose, on le fait. Enu velia si ke nyɔnu ya azã la, La seconde chose que cette dame a utilisée, míayɔe be discernement spirituel. On va l'appeler gbɔgbɔmeme sidzedze. Ya nyɔnu ya ɖo gbɔgbɔme be sidzedze. Donc cette dame avait le discernement spirituel. Eye gbɔgbɔme sidzedze ya ekplɔna me bena ne nua nye nu baɖa adoe dzesi, ne nua nye nu nyuia adoe dzesi. Menye enu si ke ame sia ame le wɔwɔm voa godogodo koe nye nu nyuie yi ke wòhiã be woawɔ o. Et cela, on voit que lorsque le moment vient, tu dois discerner de savoir que ça, c'est le moment de le faire, ça, c'est bien à faire, ça, c'est pas bon à faire, et tu laisses. Et c'est pas coûte que coûte ce que les gens ou bien la foule est en train de faire, que tout le monde doit faire, mais toi aussi tu dois faire. Ya ame sia ame la te anɔ nane wɔm hoo le Mawu subɔsubɔ me alo nye menya o, gake vɔa eyiyi ma me la, sidzedze la gblɔ na wò ya be woame gawɔe nenema o. Tu vas voir qu'il y a un temps, la foule ou bien beaucoup vont faire des choses, mais toi, l'Esprit de Dieu va te dire : « Non, toi, ne le fais pas ainsi, marche comme cela. » Eya ye wɔna be ne wò ale va yi to to nu yi ke sidzedze wò ale gblɔ na wò ye zɔ le me la, eh bien, ameha xɔawo la wɔ nu ka? Wola he nya le ŋuti o, wola yɔ be nye aɖaʋatɔ, wola yɔ be nye movitɔ. Nu kae nye adza nu ma wɔ ne le ma hã? Elabe wò ya tɔ wa eto vovo, ele akpa saga na eyiwo katã wɔm amewo katã wole. C'est ce qui fait que quand le moment vient, toi, tu as le discernement et tu regardes très souvent le temps te demande de faire. Bon, donc on te critiquer, les gens vont critiquer, moi, je dis : « Pourquoi toi tu fais cela ? C'est de la folie, tu es insensé. » Alors que quand tu marches dans cette révélation, Ne melɔ̃ be yeadze aɖaʋa le ko Mawu subɔsubɔ me la, si tu n'acceptes pas être fou ou dans ton adoration, madze Mawu nu gbeɖe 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 tu gbeɖe. Ne seras pas digne d'adorer ton Dieu. Eye o mate ŋu nɔ ɣeyiɣiawo me tsã gbeɖe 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 gbeɖe. Et lorsque tu n'es même pas agréable, tu ne peux pas rester dans le temps également dans ton Enu akpa sagawo ko wɔme nanɔna Est-ce que gasia. tu vas faire ça sont des choses contraires, opposées à ce que la volonté de Dieu. Medo gbe ɖa be Mawu ne ve nu le ga. Mais je demande que Dieu te fasse grâce. Eye ne kpe ɖe ŋuti o ale be tso egbe dzia naɖɔ li teƒe. Et qu'il t'aide afin qu'à partir d'aujourd'hui, tu changes de position. Nu bubu aɖe le yi ke míagasrɔ̃ le nyɔnu ya ƒe agbe. Il y a une autre chose qu'on doit apprendre de cette dame. Eya ye nye bena nyɔnu ya la enye ame yi ke srɔ̃na ne gayime ke amewo katã wole gbenya le ŋuti, amewo katã wole dui alo yiyawo gasesẽ hã la, mezrona dzena nuawo me o, gake la eɖuna eɖokui dzi le Mawu si nukpɔkpɔ me kpoo. Et voilà ce qu'on peut apprendre également de la vie de cette dame, c'est que lorsqu'elle fait quelque chose dans la révélation, et malgré cela les gens la critiquent, elle, elle a vaincu de soi, elle persévère dans ce qu'elle fait, elle continue et observe toujours la réponse de Dieu. Me nu gblɔm melea menye be ame ɖewo lea ekã sisi eto maɖomaɖo amegbe masemase ne wogblɔ la to nɔ be ya nu yi Mawu be gbɔgbɔ gblɔ na ye le sie kpɔ menye Mawu be gbɔgbɔ ɖe kpekpe ŋutɔ le ƒo nu ƒo nɔ agladzedze be gbɔgbɔ ebe ƒome be gbɔgbɔwo ɖokuiŋudzedze be gbɔgbɔwo ye le doe vɔ ebe Mawu be gbɔgbɔ eto ne be menu ma gblɔm mele o, menu ma gblɔm mele o. Et ce que je suis en train de dire, c'est pas être têtu, faire ce que soi-même on veut. Non, et dit non, lorsque Dieu ne te parle pas, tu ne fais pas la volonté de Dieu, tu continues pas à faire la même chose. C'est pas de cela que je suis en train de parler. Enɔ xɔ ɖe ŋu ya masɔ akɔ nua dzi. Je vais te donner cet exemple pour t'expliquer. Nyɔnu ya Cette dame, ye nye Maria Magdalena. Elle est Marie de Magdala. Nyɔnu ya ƒe eyae wo kple Marta kple Lazaro woawoe nye nɔviwo. Elle était frère et soeur pour Lazare et Marthe. Eye Biblia gblɔ be esime ke Lazaro va de la, Et la Bible dit que lorsque Lazare est mort, eyime ke ye wose bena Yesu gbɔ va ɖo eye wòge ɖe Betania ƒe dua me la, et ils ont appris que Jésus est arrivé dans la ville de Bethanie. Biblia gblɔ bena Marie eke ho Marta ye nye ame gbãtɔ yi ke tso via me Et la Bible dit que Marthe s'est levée en même temps. be yeava yi do go yeakpɔ ŋkume na. Il dit : « Je vais le rencontrer, le voir de face. » Ne wowɔna ko ame nenea, Si c'est ainsi qu'on agit, ne yeabia je vais le demander. yewo nɔvi ma yi ke va na yewo gbɔ le aƒe ya me kokokoko yewo katã yewo nɔna du. Et il venait ici avec notre petit frère, on est ensemble tout le temps. Ekadede kplikplikpli ma yi ke le yewo dome. Et ce lien serré, l'intimité là que nous avons avec lui, Yewo ɖana nu ne be ɖuna le aƒe ya me kokokokokoko. Nous préparons, nous restaurons ce monsieur-là. Eye kple Lazaro ma leke wole ya tsi meto na wo dome Et o. lui, avec notre frère Lazare, ils sont un. Eye ko wova be ame ma dze dɔ. Et on a dit que Lazare est malade. Eye wodɔ ame ɖo nɛ la. On lui a envoyé une commission. Metsɔ ɖeke le eme o. Mais il n'a pas pris, il n'a fait ça. Le yi wowɔna nyui na ame vɔ wotsɔna lɔŋgbe kɔ dana akpe na amea, ya yi kpɔ ŋutome nɛ ne yeabiae. La manière dont quelqu'un n'est pas reconnaissant de ce qu'on lui fait, j'irai pour le voir de face pour lui demander. Eye wògo viaviaviavia va yi kɔ ɖe Yesu Et dzi. elle est partie voir Jésus. Biblia be Maria ya kpɔtɔ nɔ anyi ɖe aƒeme La Bible dit kpoo. que Marie, elle a continué par rester à la maison. Mi le kpɔa, wobe Maria ya kpɔtɔ nɔ anyi ɖe aƒeme kpoo. Marie était toujours à la maison. Togbɔ be hã se be Yesu ava ɖo Malgré gake. qu'elle aussi, elle a appris que Jésus est arrivé dans la ville. Ekpɔtɔ nɔ anyi ɖe aƒeme Elle kpoo. était toujours assise à la maison. Ema woyɔna be résignation. Voilà, elle était résignée. Alléluia. Ke Yesu ŋutɔ va biɔ Maria ta Et zɔ. Jésus même a demandé d'après Marie. Eye Marie eye Marta va kɔ ɖe le wɔ kpotokpoto le ɔtuka ɖa aƒetɔ ne ɖe wòke le fi ya enu ya ma dzɔ ŋutɔ kpɔ ma dzɔ ŋutɔ kpɔ aŋedoa va ɖo gbɔ wa leke wòle te wɔ na mi nenema ɖo. Et quand Marthe s'est levée, elle parlait, elle dit que pourquoi tu nous as fait cela? Si tu étais là, cela ne va pas arriver. Pourquoi tu pouvais nous faire cela? Pourquoi tu as dit? Voilà les propos de Marthe. Wobe Yesu mede nu me. Mais Jésus ne lui a pas répondu. Enu yi Yesu la va gblɔ la. Ce que Jésus allait dire après, Fika Maria. où est Marie? Alléluia. Amen. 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 Eye Marta va yi va yi yɔ Maria be Maria aƒetɔ la le yɔ. Et Marthe est partie appeler Marie pour lui dire, le Seigneur te demande Ame ɖokui dzi ɖuɖu. La maîtrise de soi. Ne nuawo gale sesẽ Même hã. si les choses sont difficiles, Ne nuawo megale yi o hã. si les choses ne marchent même pas, Megatsɔ ɖokuiwò wɔ ganu gaba. Ne sois pas le grillon du quartier. Anɔ xlã ɖokuiwò ɖe gli. Et tu te jettes sur le mur. Anɔ xlã ɖokuiwò ɖe nuwo. Et tu te jettes sur les choses. Azɔ radio RFI amewo kpata la nya be nuwo mele yi nyuie le aƒu agbe me o. Si les gens sauront que les choses ne marchent pas dans toi ta vie. Ao. Non. Ao. Non. Yesu be Jésus dit que fika Maria ɖe. où est Marie? Eye wova yi yɔe va. On a appelé, on est parti la chercher. Aƒetɔ la le yɔ o. Le Seigneur te demande de chercher. Eye si ke Maria tsi te eye wòva yi ɖo aƒetɔ la be ŋkume Quand la. Marie s'est levée, elle s'est approchée de Jésus. Ebe aƒetɔ. Il dit, Seigneur, Ne ɖe ke le teƒe ya. si tu étais ici, cela ne pourrait pas nous arriver. Azɔ Yesu ɖo ŋuti nɛ. Et ensuite Jésus lui a répondu. Eye wòto nɛ be Il a dit, fika mi ɖe. Où l'avez-vous mis? Marta ya va gbã. Marthe était venue premièrement. Egblɔ etɔwo Elle a ʋuu va raconté yi. sa bovard. Yesu mede nu nɛ. Mais Jésus n'a pas répondu. Esi Maria ya va Et va la. quand Marie est revenue à son tour, Yesu biae be Jésus lui a posé la question. Fika mi ɖe Où ɖo. l'avez-vous mis? Elabe Yesu ya wɔ na ɖe. Parce que Jésus allait faire quelque chose. Gbɔn dzi ɖe na Yesu. Patiente, patiente. Srɔ̃ ale yi wokpɔna dzi ɖe na aƒetɔ la. Apprends comment on prend patience. Anɔ to nu me gake vɔ la aɖuna ɖokuiwò dzi. Passe pas des choses, mais tu as la maîtrise de soi. Aya sesẽwo la ke nɔ ƒo le agbewo me gake vɔ nɔ kpɔ wo manya be naneke le Mais dzɔ. quand tu vas souffler, mais quand on te voit, c'est pas qu'il y a quelque chose qui te passe. Akpɔtɔ anɔ kpɔ aƒetɔ la si nu. Tu continues toujours pas espérer ton Seigneur. Nye ma tsa glã ɖe aƒetɔ la ŋuti o. Moi, je ne serai pas rebelle. Nye ma bi dzi do aƒetɔ la Je o. ne vais pas m'énerver contre Ma Dieu. kpɔtɔ anɔ eƒe subɔsubɔ dzi. Je continue de l'adorer. Ne yɔ ma ma kpɔtɔ atɔ Quand il nɛ. m'appelle, je réponds. Eyɔ Maria. Il a appelé Marie. Wova yɔ Maria be aƒetɔ la le On yɔ a o. cherché Marie quand le Seigneur t'appelle. Ne wòe gbe ya ɖe. C'est toi aujourd'hui. Biblia be tsi te ze ɖeka. La Bible dit qu'il s'est levé. Eye wòva yi do go aƒetɔ la. Elle est partie à la rencontre de Ne nye kple wò egbe ya. C'était toi et moi. Eɖe mɔ nu gblẽ le aƒe me nam vɔ nu ka be gava le yɔ mo. Je regarde dans ma maison. Pourquoi il m'appelle Nu encore? ka be dɔ maga wɔ. Je vais faire encore. Maga wɔ ebe dɔ sɔwɔ nu ka. Je vais faire encore. Moi, je fais. Fi ka be le eye nu ya dzɔ. Il est où avant que cela ne m'arrive? Leke ba te ɖe mɔ be nu ya va dzɔ ɖo. Pourquoi il doit permettre que cela arrive dans ma vie? Ah ŋgbɔdzɔ le ŋuti. Moi, je suis découragée. Mina míasrɔ̃ nu tso Maria gbɔ le Il faudrait ŋdeke ya. que nous apprenons de la vie de Ŋutsu Marie. ɖe ne srɔ̃ nu tso Maria gbɔ ŋdeke ya. On apprend de la vie de Marie. Nyɔnu ɖe ne srɔ̃ nu tso Maria gbɔ le On ŋdeke ya. apprend de la vie de Marie. Elabe to esia me la dziɖuɖu asɔ asi À wo godo. travers cela, tu auras la victoire Mi pour sûr. kplɔ na mi nyitsɔ bena ŋkɔ la enye nane yi ke wogblẽna dana ɖi ye. Nous avons dit le dimanche dernier qu'il y a un nom, le nom, c'est quelque chose d'héritage qu'on laisse aux Afɔɖeɖewo me ye wotsɔ nana ame ɖokui Et ŋkɔe. c'est selon nos pas, nos actions que nous donnons ce nom. Alléluia. Praise the Lord. Dzagbagba be aƒo Mawu subɔsubɔ aƒo kadede kple Mawua nena wò ŋkɔ ɖe esi ke anɔ anyi atsɔ yi ɖaa. Donc, cela fait que ton adoration puisse te donner un nom qui va durer dans le temps. Afi sia afi si ke wola gblɔ nyanyuia le la. Partout où on doit dire ou bien donner la bonne nouvelle, Nyɔnu ya be nu si wowɔ na ma woagblɔ. Ce que cette dame a fait pour moi, on doit témoigner d'elle. Elabe ese gɔme be yeɖo la wɔ nu si ke ɣeyiɣia hiã eye yeawɔe nyuie ɖe zi ɖeka. Parce qu'elle a compris que je dois faire ce que le moment me demande et je dois le faire bien. Ema yi si ke tututu Maria ya nɔ ema wɔm la. Le temps là où Marie faisait ces choses, Ne mi xlẽ tsɔ va yi ɖe kpukpui amewo kpukpui ɖeka mea, wobe continuer la lecture jusqu'au verset 10. Wobe ame bubu aɖe hã ya nɔ Yesua ŋuti. On dit il y a quelqu'un également qui était proche de Jésus. Tɔgbe qui suivait tɔgbe Yuda. Le frère Judas, Amen. Le grand prêtre. Eyi ke me Maria ya eɖo réceptivité spirituelle kpakple discernement be enu ya leke wole be yeawɔ abe siami ƒeƒe ne Yesu le gaƒoƒo ma me la, nu yi tɔgbe Yuda ya kpɔ be yeawɔ enye be yeava yi sa Yesua. Ye nye nu yi ke ya kpɔ be eyi yabia be yeawɔ. Et le moment là, juste quand Marie, elle se mettait à faire de bonnes choses, de bonnes actions, le Judas, lui, autre, il était parti vendre Jésus. Yi kea eyi ɖeka me. Dans le même moment, Alléluia. Même temps, Ga yi me ame ɖe ya le ɖe afɔ ɖe yi ke dze be woaɖe la. Lorsque quelqu'un est en train de poser un pas qui est séant à poser, Ame bubu ya la l'autre, eya le wɔ akasa. Il faisait le contraire, l'opposé de ce qui est. Ga yi me ame ɖe ya le sɔ près de 4 millions tsɔ va kɔ va le subɔ Yesu la. Lorsque quelqu'un amène jusqu'à près de 4 millions pour adorer Jésus, Eya ame ɖe ya va yi le se Yesua fún pratiquement 800 000. Et l'autre est parti vendre Jésus à 800 000. Alléluia. Alléluia. Eka me ne le o. Tu es où? Eka me ne le o. Tu es dans quelle partie? Eka me ne le o. Tu es dans Ne wotsɔ Maria da ɖi. Quand on met Marie de côté, Wotsɔ Yuda da ɖi. On met Judas de côté. Fi kawo la classé wo ɖo? Toi, on te classe où? Peut-être wòla to na be ye ŋutɔ Maria o. Mais peut-être tu vas me dire que tu ne te nommes pas Marie. Wòla to na be ye ŋutɔ Yuda o. Tu n'es pas nommé, ou bien ton nom n'est pas Judas. Gake vɔ enu yiwo ko wɔa ena be wogblẽ ŋkɔ ɖe da ɖi. Mais ce que les deux ont fait, ils ont laissé un renommé. Egbe ya ame geɖewo tɔna Maria. Aujourd'hui, beaucoup de gens sont appelés Marie. Eye ŋutsuwo ŋutɔ hã woyɔna wo be Maria. Et il y a les hommes également l'appellent Marie. Wotsɔna ŋkɔ ɖe kpe Jean Marie eye aleke leke amewo tso tɔ. Jean-Marie et tout ça. Ame nenie gbe ya dzina vi ɖo na ŋkɔ ne be Yuda o. Quels sont les gens aujourd'hui, enfants, et leur donnent le nom de Judas? Amen. Amen. Nye me be meli o lo, eli. Et il y en a. Vɔ ame nenie lɔ̃na kpoa dzi vi kpoa be bɔn be ɖevi ya woayɔe be Yuda. Combien de personnes accouchent aujourd'hui et disent: «Je nomme mon enfant Judas»? Nu ka ta mi melɔ̃na? Pourquoi vous ne voulez pas lui donner le nom là? Alléluia. Amen. Yuda ya me ŋkɔ ya. Judas, c'est pas un nom. Nu ka ta mi melɔ̃na o? Pourquoi vous ne voulez pas? Ame ɖe ɖe afɔ ɖe va yi. Il y a quelqu'un qui avait posé un tas d'entends. Eye ŋkɔ ma kpɔtɔ le wli dom Et le ce afɔ ɖe. nom continue de crier. Afɔɖeɖe ma kpɔtɔ le wli dom le ŋkɔa Ce yome. Pas continue de crier à travers ce Wɔ nom. Be egbe ya ame ɖeke magalɔ̃ be yeasaligné le nene be nu ma. Ce qui fait qu'aujourd'hui, personne ne veut s'aligner sur ce nom. Ŋkɔ la wowɔna dɔ kɔ dona ŋkɔ. Le nom, on travaille pour avoir un nom. Do gbe ɖa ɖe tawò le ŋdeke ya. Je prie pour toi ce Be matin. Mawu nekpe ɖe ŋutiwò bena ŋkɔ nyui nenɔ asiwò. Que Dieu t'aide afin que tu aies un bon nom. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Le Yesu be ŋkɔ me. Au nom de Jésus. Wɔ ɣeyiɣia ŋuti dɔ nyuie. Fais selon le temps. Wɔ Rachète wɔ le temps. Wɔ ŋutete katã. De toute ta force ou bien tes Zã wò ŋutete katã. Utilise toute ta capacité. Tsɔ wɔ nu si ɣeyiɣia bia. Pour faire ce que les moments te demandent. Nu ka wɔna le Mawu ƒe aƒe me o? Qu'est-ce que tu fais dans la maison de Dieu? Wɔe kple wò ŋusẽ katã. Fais-le avec toute ta force. Wɔe kple wò ŋutete katã. Fais-le avec toute ta capacité. Megaɖo ɖi ame aɖeke o. Alors, dis pas, les autres aussi vont le faire. Megakpɔ ame aɖeke gbɔ o. Ne vois personne. Nutete yi le asiwò la. La capacité que tu as. Zãe. Utilise. Zãe egbe ya. Elabe menya tsɔ be nu yi ke la ke o. Tu ne sais pas le jour qui se Yesu va yi gblɔ be zi ale si nugba kpɔtɔ le keke la. Dit lorsqu'il y a toujours le jour, Ele nam be mawɔ dɔ. Faudrait que je travaille. Elabe zã gbɔna dodo Parce ge. que la nuit viendra. Eyi ke ne egba dzi be yeagawɔ dɔa hã magate awɔe o. Tu veux faire le travail ou bien tu ne pourras pas. Lɔlɔtɔ gaƒoƒo ade bena míatso le kufia be azikpe dzi. Bien-aimé, il est temps que nous levons de la paresse. Míatso le ɖeke ɖeke matsɔ le me be azikpe dzi. Et de lever de là où nous sommes. Míatso le adziɖoɖo be azikpe dzi. Et de lever là où on fait de la Ele be Yesu be tɔtrɔ va gogo. Parce que le retour de Jésus est proche. Eye míatsɔ míaƒe nutetewo katã asubɔ Mawua. Et de toute notre force, adorer notre Dieu. Míele gaƒoƒoa me wuiɖekɛlia me. Voilà, nous sommes dans le 11e heure. Eye Yesu be tɔtrɔ va megadidi o. Et le retour de Jésus n'est pas loin. Leke wòle dzrae ɖo ɖo? Comment est-ce que tu prépares? Ele bɔbɔe ɖe be míagblɔ be Yesu gbɔna, Yesu gbɔna, Yesu gbɔna. C'est très facile de dire tout le temps: Jésus revient, Jésus revient. Ele be míabe gbe sia gbe be afɔɖeɖewo kple míaƒe ɣeyiɣi ɖe sia ɖe be nɔnɔme be afɔɖeɖewo la ne ɖe fia be vavã la mído dzesi be Yesu gbɔna. Míaɖe gbeƒã Yesu be tɔtrɔ va to míaƒe agbenɔnɔ kple míaƒe Mawu subɔsubɔ gbe sia gbe Il me va tɔ me. Falloir que notre temps, ou bien ce que nous faisons, nos pas que nous posons, nos actions puissent témoigner que nous attendons réellement ce retour et nous nous préparons en conséquence, nous travaillons concernant. Eha ye ne dzina. Est-ce que toi tu chantes? Lé be nɛ na dzi nyuie ɖe kple aƒo ŋusẽ katã. Soit de chanter, de bien chanter. Enu le ƒona. Est-ce que tu joues les Lé instruments? Be nɛ ƒoe nyuie ɖe kple wò ŋusẽ katã. Tout possible, joue. Egbedoɖalawo me ye ne lea. Tu es dans les intercesseurs. Alo Mawu nya ne gblɔna. Et toi tu prêches la parole. Mawu nya kaka la ne Toi, tu es nyea. évangéliste. Nu ka wɔla ne nye o? Est-ce que toi tu fais? Lé be nɛ na wɔe nyi ɖe. Prends soin de le faire. Wɔe kple wò ŋusẽa katã. Avec toute ta force. Wɔe kple aƒo nutete katã. Wɔe abe ale yi Maria wɔ le teƒe ya ene. Tel que Marie a fait ici. Be Yesu nake nu wòagblɔ be. Que Jésus puisse ouvrir sa bouche et dire. Fi amewo la nɔ he nya le ŋuti o le. Là où les gens vont te critiquer. Eya egba wɔ ne akpa. Oh, toi tu fais trop. Eya agbalẽ wɔ agbalẽ. Mi da asi dɔla ba vo nam. Laissez mon serviteur en paix. Elabe le zɔ le ɖeɖe fia me ye. Parce qu'il marche dans la révélation. Ele wɔ nu si ke wòate ma wɔ. Parce qu'il fait ce qui lui est possible Ele de faire. subɔm kple be nutete katã. Adore avec sa capacité. Praise the Lord. Praise the Lord. Alléluia. Nunana be game Yesu woana nua. C'est le temps de la générosité. Megakpɔ ame ɖeke gbɔ o. Ne regarde pas à Nu personne. ke aƒo dzi gblɔ na o. Est-ce que ton cœur te dit Nu de ke faire? aƒo dzi ɖe mɔ na wo be na wɔ o. Ton cœur te permet de Menye faire. amegbetɔwo le wɔe na. Ce n'est pas à un homme que tu as besoin de le faire. Mawu ye wòle wɔe na. C'est à Dieu que tu le fais. Yesu ye wòle wɔe na. C'est à Dieu, c'est à Jésus. Ɖewo mahi etsɔ ŋgbadza ɖo mɔnukpɔkpɔ la wɔe. Peut-être demain tu auras plus l'opportunité de le faire. Ta esi egbea ɖe mɔ na wo be na wɔ la. Aujourd'hui te donne l'occasion de le faire. Wɔe na wò Mawu la. Fais-le à ton Dieu. Yesu ne yra wo le ŋdeke ya. Jésus te bénit ce matin. Yesu ne yra wo le ŋdeke. O mia ŋutɔ mi dzi be yewoalé ɖe yewo ɖokuiwo mea eye mi le alé ɖe mia ɖokuiwo me. Que vous-même vous voulez retenir, c'est ce que vous allez retenir. Eyi gblɔ ma amewo lea mi tsiana be yewoase woawo ya boŋ. C'est que les gens disent, vous choisissez d'écouter ces gens. Mawu nena wo nunya le ŋdi ya. Que Dieu te donne de la sagesse. Mawu nena wo sidzedze le ŋdi ya. Dieu te donne Be nalé nya yawo be leƒe. Pour tenir bien ferme ces paroles. Be nya yawo ne ɖe vi na. Afin que cela te donne des profits. Be nya yawo ne tse ku le wò agbe Que me. cela puisse te produire des fruits. Maria ewɔ nu si ke wòate ma wɔ. Marie a fait ce qu'elle pouvait faire. Le ɣeyiɣi si ke me wòle be wòawɔe. Au temps opportun. Wò hã wɔ nu si ke ate ma wɔ. Toi aussi fais ce que tu peux faire. Le ɣeyiɣi si ke ate ma wɔe Au le. Temps opportun. Mawu ne yra wò le ŋdeke ya. Que Dieu te bénisse. Ye be amenuveve ne da gbogbo ɖe dziwò le ŋdeke Que ya. sa grâce surabonde sur ta vie. Ame sia ame ŋutɔ.